Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla di atas segala nikmat yang telah Allah anugerahkan kepada kita masing-masing, terutama nikmat iman dan nikmat Islam. Topik kita pada hari ini yaitu hari terakhir majlis ilmu kita menjelang hari raya haji, sebab esok insya-Allah Ustaz sudah berangkat untuk 2 minggu ke Abu Dhabi, dan kita akan sambung nanti insya-Allah setelah Lebaran atau hari raya Korban. Topik kita pada hari ini, sesi pertama, apakah rukun kalimat tauhid la ilaha illallah? Dan sesi yang kedua, apa pula syarat kalimat tauhid la ilaha illallah? Ustaz anggap dua topik ini merupakan topik atau judul yang paling mustahak mengatasi semua judul, sebab ia ada kaitannya dengan la ilaha illallah. Sebagaimana kita perlu tahu rukun dan syarat salat, supaya salat kita diterima oleh Allah. Rukun dan syarat puasa. Begitu juga rukun dan syarat umrah dan haji, zakat. Tanpa mengetahui rukun dan syarat, ada kemungkinan ibadat-ibadat kita ditolak. Nah, sekarang yang kita ingin bahas pula dua kalimah syahadat, terutama syahadat yang pertama, asyhadu an la ilaha illallah. La ilaha illallah yaitu syarat untuk melayakkan seseorang masuk syurga. Dia ada 2 rukun dan dia ada 7 syarat. Perkara ini sangat mustahak. Bila tidak kemas rukun dan syarat 2 kalimat syahadat atau rukun dan syarat kalimat tauhid la ilaha illallah, besar kemungkinan semua ibadat kita tidak diterima oleh Allah, atau dengan kata lain ditolak. Okey. 15 minit ke depan ini kita akan bahas dulu tentang rukun kalimat la ilaha illallah.
Kalimat la ilaha illallah selain dipanggil kalimat tauhid, dia juga dipanggil dengan kalimat ikhlas. Sebab tauhid dia membawa makna ikhlas, semata-mata untuk Allah. Kita beribadat semata-mata hanya kepada Allah. Disebut tauhid boleh, disebut ikhlas juga boleh. Sebagaimana kandungan utama dalam surat Al-Ikhlas. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Katakan Allah itu Esa. Sebagaimana juga kandungan kalimat ikhlas yang kedua atau surah ikhlas yang kedua, yaitu Al-Kafirun. Disebut berulang-ulang kali. Ya ayyuhal kafirun atau qul ya ayyuhal kafirun. Katakan hai Muhammad, orang-orang kafir. La a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud. Aku tidak akan menyembah apa yang kamu sembah, dan kamu juga tidak menyembah apa yang aku sembah. Diulang sampai 2 kali. Terakhir sekali, lakum dinukum waliyadin. Bagimu agamamu, bagiku agamaku. Itu sebabnya surat Al-Kafirun dipanggil juga dengan surat Al-Ikhlas yang kedua. Apalagi baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang membaca surat Al-Kafirun sebelum tidur, Allah akan hindarkan dia daripada syirik. Okey. Sekarang kita akan bahas rukun kalimat la ilaha illallah. Rukun kalimat la ilaha illallah ada 2. Pertama nafi, yang kedua ikhlas. Maaf, yang pertama nafi, yang kedua isbat. Yang pertama rukun la ilaha illallah adalah nafi, yang kedua isbat. Bahagian nafinya dari kalimat tauhid adalah bahagian la ilaha. Sesuai dengan maknanya, tidak ada Tuhan yang berhak disembah. Maknanya kita menafikan semua Tuhan, tak ada yang berhak disembah. Lalu disambung dengan isbat, illallah, melainkan Allah. Maknanya hanya Allah sahaja yang layak dan berhak disembah. Itu sebabnya makna la ilaha illallah selalu diartikan la ma'buda bihaqqin illallah. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Senang saja mengingat rukun kalimat tauhid la ilaha illallah ada 2. Pertama nafi, yang kedua isbat. Cuma pelaksanaannya memang agak berat bagi orang yang faham. Sungguh banyak dari kalangan umat Islam yang tidak melaksanakan kehendak 2 rukun ini. Salat banyak, puasa banyak, zakat banyak, haji umrah berkali-kali. Tapi buat syirik juga. Berdoa ke kuburan-kuburan. Minta-minta pada orang yang sudah mati. Itu syirik. Percaya ramalan bomo, itu syirik. Mengapa itu terjadi? Karena belajar Islam tidak ikut sebagaimana urutan
ajaran yang diajar oleh Nabi kepada para sahabat, yaitu 12 tahun pertama akidah dulu, 2 kalimat syahadat. Baru tahun yang ke-12 ada ibadah salat. Itu sebabnya umat Islam Nusantara termasuk banyak tahu tentang rukun, syarat, salat, puasa, zakat, haji, umrah, tapi tidak tahu rukun dan syarat kalimat tauhid la ilaha illallah. Tidak tahu rukun 2 kalimat syahadat. Akhirnya mereka terjebak dengan godaan syaitan. Itu sebabnya perkampungan sunnah baru-baru ini yang punya topik hapuskan syirik, bantras khurafat. Mengapa topik itu dijadikan topik utama? Karena di perkampungan sunnah pengasasnya tahu, ada ilmu tentang keutamaan tauhid dan bahayanya syirik. Tapi apa yang kita sayangkan, terdapat komen-komen dari ustaz-ustaz tertentu. Perkampungan sunnah itu kononnya seolah-olah perkampungan sesat. Semua itu karena kejahilan. Tengoklah dulu dalil-dalil yang orang bawa. Mentang-mentang benci, lalu dikatakan perkampungan sesat, suka mengkafirkan orang. Na'udzubillahi min dzalik. Ini yang Ustaz sangat bimbang. Banyak orang awam yang terpengaruh. Akhirnya turut membenci golongan yang ingin menegakkan kebenaran berdasarkan Quran dan sunnah Nabi. Berbalik kepada topik, rukun la ilaha illallah ada 2. Pertama nafi, yang kedua isbat. Bahagian nafinya la ilaha, bahagian isbatnya illallah. Kalau ditanya mengapa disebut nafi dahulu, kemudian diikuti dengan isbat. Sebab dalam kaedah bahasa Arab, sesuatu ayat yang apabila datang dalam bentuk isbat, yaitu ayat positif, beza dengan ayat gabungan negatif dan positif. Ustaz buat contoh. Saya hadir dalam majlis tersebut. Saya hadir dalam majlis ilmu di Dewan Orang Ramai di Kampung A. Saya hadir. Okey, itu ayat positif. Beza dengan tidak ada seorang pun yang hadir di taman atau di Dewan Kampung A kecuali saya. Beza. Kalau saya hadir dalam majlis ilmu di Dewan Taman tersebut, titik. Kita hanya ingin menyatakan yang kita hadir. Dan dalam ayat itu kita tidak menafikan yang barangkali orang lain juga hadir. Ahmad hadir dalam majlis ilmu
yang disampaikan oleh Ustaz Abdullah Yasin di kampung itu. Ahmad memberitahu yang dia hadir. Tapi bila ungkapan itu, tak seorang pun yang hadir dalam majlis ilmu yang disampaikan oleh Ustaz Abdullah Yasin kecuali Ahmad. Maknanya, hanya Ahmad seorang. Berbeza, Ahmad hadir dalam majlis ilmu yang disampaikan oleh Ustaz Abdullah Yasin di taman itu. Ayat itu hanya menyatakan Ahmad hadir tanpa menafikan yang barangkali orang lain juga hadir. Tapi ayat kedua tidak. Tidak ada yang hadir dalam majlis ilmu yang disampaikan oleh Ustaz Abdullah Yasin di taman itu kecuali Ahmad. Ahmad seorang saja. Itu sebabnya apabila kita bawa kepada rukun kalimat la ilaha illallah, tak sama. Orang yang mengatakan saya menyembah Allah. Okey, itu ayat positif. Dia tidak sama dengan saya tidak menyembah mana-mana Tuhan kecuali Allah. Kalau statement seseorang saya menyembah Allah, betul, dia menyembah Allah, tapi dia tidak menafikan yang barangkali dia juga menyembah selain Allah. Ana a'budullah, saya menyembah Allah. Itu ayat positif. Betul, dia mengatakan yang dia menyembah Allah. Tapi dalam ayat tersebut, ada kemungkinan dia juga menyembah selain Allah. Tapi beza. Bila dia mengatakan, saya tidak menyembah mana-mana Tuhan, kecuali hanya Allah. Maknanya, hanya Allah saja yang dia sembah. Ya, lebih kurang macam itulah maksud. Mengapa kalimat tauhid, la ilaha illallah, rukunnya ada dua? Kedua-duanya mesti dibaca serentak. Itu sebabnya tidak boleh kita berzikir la ilah, la ilah, la ilah, la ilah. Kan itu maknanya tidak ada satu Tuhan pun yang berhak disembah. Itu maknanya orang tak percaya Tuhan. Atau yang dizikirkannya Allah, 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 Allah. Aku menyembah Allah. Itu juga tak sempurna. Itu sebabnya kita tak setuju dengan orang yang berzikir Allah, Allah, Allah. Kononnya ada lagi yang lebih hebat. Hu, hu, hu. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Afdaluz zikri la ilaha illallah." Zikir yang paling afdal adalah la ilaha illallah. Lengkap. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah menceritakan bahwa Nabi Musa alaihi salatu wassalam pernah mohon kepada Allah. Nabi Musa kan terkenal dengan kalimullah. Kita dah jelaskan semalam. Orang yang boleh bercakap direct dengan Allah. Itu sebabnya beliau dipanggil kalimullah. Antara lain permintaan direct Nabi Musa kepada Allah. Ya Rabb, Ya Rabb, tolong berikan aku zikir yang paling afdal. Lalu dijawab oleh Allah. Berzikirlah dengan kalimat la ilaha illallah.
Nabi Musa mohon lagi. La ilaha illallah telah dizikirkan atau diucap oleh ramai orang. Saya ingin ya Allah yang lebih baik dari zikir itu. Coba dengar apa jawab Allah. Hei Musa, bila di depanmu ada 2 daun neraca, 2 daun timbangan. Yang satu daun timbangan kau isi dengan kalimat la ilaha illallah. Kau letak. Yang satu lagi daun timbangan kau isi dengan 7 lapis langit, 7 lapis bumi. Lalu kamu timbang. Daun timbangan yang di dalamnya ada kalimat la ilaha illallah adalah jauh lebih berat berbanding dengan daun timbangan yang di dalamnya ada 7 lapis langit dan 7 lapis bumi. Para jemaah faham betapa beratnya kalimat la ilaha illallah. Dan apabila kalimat tauhid yang berat ini, yang merupakan amal saleh nomor 1, itu lebih berat, maka berlakulah apa yang Allah sebut dalam surat Al-Qari'ah. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'aisyatir radiyah. Siapa yang timbangan amal baiknya lebih berat, maka tempatnya adalah syurga dan mendapat redha Allah. Itu sebabnya kata Nabi, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapa yang terakhir sekali ucapannya la ilaha illallah sebelum dia mati, tempatnya syurga. Sabdanya lagi, laqinu mautakum la ilaha illallah. Ajar orang yang akan mati. Ajar orang yang akan mati kalimat la ilaha illallah. La ilaha illallah yang macam mana? Yang memenuhi 2 rukun. Kita tidak mau terlibat dengan apa-apa syirik dalam hidup. Kita memohon hanya kepada Allah. Itu sebabnya ketika Nabi Musa minta kepada Allah, ada tak yang lebih baik dari la ilaha illallah? Nabi tidak sebut. Maaf, Allah tidak jawab. Oh, kalau begitu, kamu zikir saja Allahu, Allahu, Allahu. Atau hu. Sebagaimana amalan tarikat-tarikat sesat. Tidak. Allah tidak berganjak daripada mengajar Musa supaya membaca lengkap la ilaha illallah. Penafian mesti kita dahulukan, baru isbat. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Baru murni tauhid seseorang. Itu sebabnya kata para ulama, itu sebabnya zikir kita biasanya didahulukan dengan subhanallah, baru alhamdulillah. Konsepnya sama dengan konsep la ilaha illallah. Sebab subhanallah maknanya maha suci Allah dari segala keaiban dan kekurangan. Maknanya ada mengandung penafian. Allah bersih, suci daripada kekurangan dan keaiban. Subhanallah, maha suci Allah. Baru isbat. Alhamdulillah, segala puji milik Allah. Itu sebabnya orang tidak berzikir alhamdulillah wa subhanallah, alhamdulillah wa subhanallah. Alhamdulillah itu isbat. Subhanallah itu nafi. Jadi kedudukan subhanallah sama dengan la ilaha. Dan kedudukan illallah sama dengan alhamdulillah.
Ustaz kira cukup sampai di sini dulu bila bercakap tentang rukun kalimat tauhid la ilaha illallah, iaitu dua. Pertama nafi, itu bahagian la ilaha. Yang kedua illallah, melainkan Allah, dengan pengertian yang Ustaz sebutkan tadi. Dan untuk mendapat pencerahan lebih lanjut, sila baca buku ini. Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 1 bermula dari halaman 45 sampai halaman 48. 45 hingga 48. Sila baca, mudah-mudahan ada manfaatnya. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.